Andiamo al gruppo Silhouette. Primo classificato Giovanni Campo, Fiat 600. Secondo classificato Baldassare Bellina, Baldo Bellina.